Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen, ad as-teslem. Ihi, anṣuf yes-wen ɣer TV Web Kabyle. Iḥnin-d a tamedyazt-iw, akken ad tawḍeḍ ɣer wul-is. Iḥnin-it ay imeslayen-iw, akken ad d-tessenṭqem iles-is. Iḥnin-d, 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 iḥnin-d. Gma-tneɣ Malek Kennan, azul fell-ak, merḥba s yes-k, TV Web Kabyle, ass-agi nerza-d ɣur-k bac ad k-nefk iseqsiyen ɣef tmeɣra-agi d-tettheggiḍ le 1er novembre, dagi di Café de Paris. Azul fell-ak, azul fell-awen. Yeɛni tettheggiḍ tameɣra le 1er novembre-agi-nni i d-iteddun 2015 di Café de Paris, dagi di 11e, métro Ménilmontant. Tettheggiḍ tameɣra-agi ɣef l'album-agi ajdid i d-tessufɣeḍ, l'album umi qqaren Awal. Awal. Ad k-neǧǧ awal-ik ad d-tiniḍ. Alors, donc, effectivement, wagi, en fait, c'est un concert i d-heggaɣ à l'occasion de la sortie de l'album-agi Awal. Deg-s ad neɛreḍ ad d-nawi kra n tezlatin tijdidin, ad ilint éventuellement kra n tezlatin tiqdimin. Ben, le but, c'est de présenter, akken i qqaren, l'album-agi-nni, ad ilin pas mal de musiciens, ad ilin sin ay ixedmen la première partie, yiwet isem-is Aurélia akked Jugurtha Silem. Voilà, donc, ad sen-iniɣ i lɣaci lɛeslama-nwen, c'est une salle de spectacle i d-iṣebḥen di le 11e arrondissement de Paris, métro Ménilmontant. Ad d-asen, lɛeslama-nsen, on va essayer de passer, inchallah, un bon moment. Yeɛni d yiwet la salle, Café de Paris, aṭas i yecnan zdaxel, aṭas, le patron, c'est un grand bonjour, le patron Café de Paris, tout à fait. Bachir, i yettɛawanen Leqbayel, i yettɛawanen les artistes, i yettɛawanen les associations i ixeddmen dagi timeɣriwin, soit un gala de soutien, un gala de solidarité. D yiwen i ixeddmen daɣen aṭas n leḥwayeǧ, d yiwet la salle i yelhan, i yelhan, ad tt-walin wigad-agi. Alors, c'est une salle mythique, axaṭer pas mal d'artistes cnan dagini, ad d-rreɣ, par exemple, Piaf, tecna di la salle-agini. Enfin voilà, donc aṭas ur neẓra ara, mais voilà, c'est un endroit yelhan. Aṭas ifennanen i iɛeddan dagini. C'est, on va dire, c'est un espace un peu, amek ad d-nini, intimiste, on va dire. Donc, voilà, j'espère lɣaci ad ten-yeɛǧeb lḥal. Et puis, le but, c'est, voilà, c'est qu'on se retrouve autour d'un moment agréable, ou un moment musical, ou ad d-asen éventuellement d'autres artistes ay iḥeḍren, ad walin, voilà, donc lɣaci, espérons ad nemlil, on va passer un bon moment. Yeɛni nekkni s TV Web Kabyle ad neḥḍer, ad nkuvri l'événement-agi, tameɣra-agi i d-tettheggiḍ akkagina. Nessaram aṭas yid-sen ad d-asen bac ad cebbḥen tameɣra-agi-na, ad sɛeddin lweqt igerrzen, le 1er novembre, c'est un jour férié, dagi di Fransa. Ad ruḥen ar dagi ad sɛeddin lweqt igerrzen, tameɣra yelhan, ad nemmekti tamurt. Ilaq ad d-smektiɣ akkenni belli que l'heure, c'est à partir de 16 heures. Ɣef 4 n tmeddit. Ɣef 4 n tmeddit. Et c'est aussi que ad tili une vente dédicace, igad ay yebɣun ad aɣen, yettsemma le CD. Donc, zemren ad aɣen le CD, en même temps ad kecmen, voilà. Et voilà. Donc, neɣ bɣan, zemren ad ruḥen ad nezhen, ad xellṣen. Win yebɣan yezmer ad iwali juste le spectacle, neɣ win yebɣan ad iruḥ ad yaɣ juste le CD. Enfin, voilà, lɣaci. À la fin, ma txedmeḍ dédicace, voilà, ad tili une séance de dédicace, histoire de faire plaisir un petit peu le public ara d-yasen. Awal-ik aneggaru i Leqbayel merra, wigad i k-iḥemmlen, d acu i tzemreḍ ad sen-tiniḍ? Bon, ben, awal-iw aneggaru, ad sen-iniɣ yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa kunwi, et puis ad Ad sen-iniɣ ar timlilit. Voilà. Ḥadret iman-nwen. Au plaisir. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ar tikkelt nniḍen a gma. Merci beaucoup.